Adbyento. Mitipun tamu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya, Sister Del Bailen. Para king birthday blessing nang Celinda Bartolo. Para king malagwang kapaldanan nang Jose Sangyuran Senior. Ganakan tala naman ring kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Noli and Ofelia Paule, Emiliano Senior, Eustaquia, Leonardo, Heriberto, Esteban, Juan, Arlene, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka para karela. Iangat yu ring buntuk yu at lumawe kayu, ing pangayatbus yu malapit na. Iangat yu ring buntuk yu at lumawe kayu, ing pangayatbus yu malapit na. Taung maina, taung at buting sala, makababat na, migising na, mibangun na, daratang ya ing Ginu. Iangat yu ring buntuk yu at lumawe kayu, ing pangayatbus yu malapit na. Iangat yu ring buntuk yu at lumawe kayu, uling pangayatbus yu malapit na. Uling pangayatbus yu malapit na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ing Dios a daratang busal tamu, ya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. At ba tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatamung kasalanan, yagkas ta ngening miyagnanagna ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. tamu. O kakatas-katasan a Dios at Ginu ring sabla, atin kang makapagmulalang lugud karing malati at mapakumbaba a lubus manalig keka. Pinili me i Maria, ing mainhin a Birhen ning Nazaret, ban maging indu ning Anak mung i Jesus. Kapamilatan na ning kekang Banal a Espiritu, dinan mu keng kamalayan king kalukan ding pusu mi. Ban keta kalupa nang Maria, mibuklat la para keka, matulang tanggap, manalig, makasadyang lugud keka at karing tangka mu. Ume ka, O Ginu, ipagkalub ing sarili mu kekami kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Manuknangan neng payapa i David king palasyu na. E ra ne abalanan pa ring sablang kasalang na, uling ing Ginu yang mimingat keya. Kanita nganang David kang propeta Natan, "Lawan mu, manuknangan ku keting palasyung megawa king sedro, kabang atyu ne man ing kaba ning Dios king metung mung tolda." Nganang Natan, "Daptan yu itang nanumang mayap a isipan yu. Pablasang mamantabe ya kekayu ing Ginu." Dapot king benging ita, ngana ning Ginu kang Natan, "Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu keya king pasabi ku ing anti kanini. Aliwa ika ing mitalakad king templung pituknangan ku. Inya sabian mu king talasuyu kung i David king aku, ing Ginung mayupaya, pasabi ku keya ing anti kanini. Kinua ra ka king marangleng pipagpastulan tupa, at gewa ra kang talapamahala ning balen kung Israel. Kayabe mu ku, nukarin ka man minta, at ikit mu ing simbut ku la ring sabla mung kasalang. Ngeni, gawan keng lalung maragul ing lagyu mu kesa karing pikabaluan a manimuna ning yatu. Dinan keng gabun ing balen kung Israel, at karin ku la papanuknangan, at ala nang ligalig karela. E na la mayalipan pa karing marawak a tau, antimo ing merapat karela king milabas a panaun. Iligtas da ka karing sablang kasalang mu, dinan da kang anak a talapagmana king tronu mu. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang tronu king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Parati kung idalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ipasyag ku ing katapatan mu king kapilan pa man, uling alang kayangganan ing lugud mu Ing katapatan mu, matatag yang kalupa ning banua. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Nganang sinabi, atin kasunduan a gewa ku king kanakung pinili. Pengaku ku kang David a alipan ku, king ing keyang lahi, kaku yang papanatilian ari kapilan man, at ing keyang kaharian, e ya miwakasan. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Kanaku sabian na, ika ing Ibpa ku at Dios ku. Ika ing talapamingwa ku. Parati keng tuparan ing pangaku ku keya, at ing kasunduan mi manatili ya. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Pamamasang king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Purian taya ing Dios a atin upayang munye king sikanan a kailangan yu, ba ko makapibie-bie king kekayung kasalpantayanan. Agpang king mayap a balita a ipanaral mi, ing ebanghelyo tungkul kang Jesucristo, at agpang king pamangilala na ning katutuan a milihim king malambat a panaun a milabas na ngeni. Ing katutuan a ita, mibulalag na king masala, king kapamilatan da ring kasulatan ding propeta at ding kautusan na ning Dios a alang angga. Mipabalu karing sablang bansa, ban ding sabla maniwala la at mamintu. Ya mu kabud ing tune kabiasnan a makibalu king sabla, paligayan ye kapamilatan nang Jesucristo, angga na king kapilan pa man. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngening mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Mapalad ka, O Maria, uling keka yang ibait ing aldo ning katuliran, i Kristong kekatamung Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inyang kanam na nang bulan Elisabet, tinubud ne ning Dios ing anghel Gabriel karin Nazaret, ing metung karing balen na ning Galilea. Atin yang balita para king metung a babaing makapangakung kasal king metung a lalaking milagyan Jose, a ibat king lahi nang Aring David. Maria ing lagyu na ning babai. Dinatang ya keya ing anghel at ngana, "Ing kapayapan manatili keka, ing Ginu atyu keka, at pepanuanan na kang e mu nanu." Tutu yang melingasngas a lub i Maria, Uli na niting amanung sinabi na ning anghel, at isip-isipan na nung nanu ing kabaldugan na niti. Ngana keya ning anghel, Maria, e ka mitatakutan, uling meging malam ya lub keka ing Dios. Milamnan ka, at ibait meng metung a anak a lalaki, at pamalagyan meng Jesus. Maging marangal ya, at mayaus yang anak ning kakatas-katasan a Dios. Gawa neng ari ning Ginung Dios, antimo i David a pipumpunan na. Iya ing maging ari da ring lahi nang Jacob king sablang panaun, at ing kayarian na e ya mapupus kapilan man. Nganang sinabing Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti, kabang aku dalaga ku?" Pekibat ning anghel, "Datang ya keka ing Espiritu Santo, at ing upaya na ning Dios lilungan na ka. Uli na niti, mayaus yang anak ning Dios ing banal a mibait keka. Lawan me i Elisabet a kamag-anak mu, sasabian da ring tau king e ne manganak, dapot ngeni kanam na na, agyamang matua ne. Uling alang bage a e na apapalyarian ning Dios." "Alipan na ku ning Ginu," nganang Maria, "marapat sa kanaku antimo ing sinabi mu." At likwan na ne ning anghel. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King kekatang pung pamigunam, kaniting panaun na ning Adbyento, mumunang Domingo ning Adbyento, ya pin ing hope, pag-asa. Kakaduang Domingo ning Adbyento, kapayapan, peace. Katlung Domingo ning Adbyento, tula, saya, ligaya. At kapat, atyu tana king kapat ning Adbyento, lugud, love. Atin pu kanung limang languages of love. Language, ila nang magsalita potang gewa mu la. E na ka mangamanu, e na ka mamalita, e na ka sunyu, e na ka magkainge. Potang gagawan mu reta, magsalita na la keng kekang dapat lugud. So, metung kareti ya pin ing quality time. Aldo-aldo, pigunaman tala retang lima. Ngeni, ita na pang metung, quality time. Oras, panaun. King kekatang mumunang pamamasa, ngana ning Dios, "Kayabe ra ka, atyu ku siping mu," ngana kang David. "Manibat inyang mabiasa kang mamastul tupa, anggang ngening mamastul ka karing tau, e ra ka likuan." At king kakaduang pamamasa, nganang San Pablo, ing Dios, ing Ginung Jesucristo ya ing kabiasnan. Uling balu na nung nanu ing malilyari kekatamu. Uling ing Dios e ya makalaut, atyu ya kekatamu, makayantabe ya. Kalupa na ning tata, ngana ning mumunang pamamasa, turuanan da ka, parusan da ka, anting tatang a malugud king kanakung anak. Maralas, akakalingwan taya ing Apung Ginu potang mabsi tamu, potang masaya tamu, potang suwerti tamu, potang dakal a grasya, a nung nu makasaya king kekatamung bie. Milalako ya neng kai keng lub tamu ing Dios. Nya neng kai ing Apung Ginu magparamdam ya king kasakitan. Potang masusugat ka, at ngening kasalukuyan ning COVID, maralas, kukutang da ring kayanakan, "Nukarin ya ing Dios? Balaku sang malugud ya. Ot pepaburen nang mitas ing panyaluan. Ot pepaburen nang milako ing obra. Ot pepaburen na la reng OFWs. Anung nu penuli da la, uling ala nong kanan. Pepaburen na ning Apung Ginu. Balaku malugud ya." King dumalan tamung makanyan a klasing makakatakut a kapagsubukan, miyayaliwa. At neng kaya agnan-agnan pa. Alang travel, menaliwa ing pamag-aral, ating paralan, itang dating normal. Keng ngeni, e mu lubus aisip, kayarap mu na. Balaku sang mayupaya ing Dios. Powerful ya. O tene asabat i Ulysses. O tene asagka i Quinta. O talagang agawa kang Rolly. O talagang akarapat inyang ating mudslide, landslide, silab, albug. Balaku sang mayupaya ya, nukarin ya, o te magparamdam. O te mag-obra. Inya, king karelang kutang, neng kai mag-suicide la. Uling, ing kutang dai lang makibat. E re paburen makibat ing Dios. Ing Dios, magparamdam ya, potang e me apapansinan king masanting mung kabilian. Ketang kabilian a masugat ka, neng kai dukduk na ka, neng kai paburen na kang misakab, mipukpuk, mipugkul, mangabikwal. Pilan beses kung mengay aksidente keng motor, 46. Aparte ya pa itang mepakli ku batal king trampoline. Ba kanita payabut na ning Dios, kaluguran da ka. Ginu, talagang kaluguran mu ku. Pane mu kung yatsa, babalabag, susugatan. Babalu ku na. Uling king lugud mu kekami, inyang pemikwal da ka, pemalasbas da ka, pinyugat da ka, ita mu naman ing pepakit mu kekami. Agyang nang gewa mi keka, uling kaluguran mu kami, e mu ke likuan, betingan, gilutan. Atyu ka kayabe da retang sugat mu, a pemanasakit da ka. Pero ing keka liwa, ing keka kalupa na ning malugud a tatang. Potang antabayanan mu kami, anyang mabibiasa keng daragul a lalakad, atyu ka. Pero papaburen mu kaming misangab, mipugkul, bang kanita mabandal kami, mabiasa kami king kekaming bie. Nung aku ing Dios, maganaka ku. Nung aku ing Dios, mayap ku, aliwa ku paralan. Nung akung Dios, kayabe ra ka, parati ra kang ingatan. Ay, e ka pupunta keni potang misakab ka. E ka pupunta keni potang pukpuk ka. Parati ku makayantabe. Nya nung Dios ku, pota dagul ka, uling aku mamantabe keka, dagul kang luse, dagul kang lunu, dagul kang layo, dagul kang tanga, mulala, dagul kang mabuya at mabaya. Pero ing Dios, atyu ya at paburen na katamung migising. Paburen na katang mabigla, mimulat, agyang pang manasakit tam. Nya ngening Pasku, ngening dinatang ing makanyan a klasing pandemya, kapagsubukan, paramdam ya ing Dios, kayabe taya. Inyang atyu ku king JBL, metung karing masakit, a yapin itang MRI. Pepalub da ku karin, balamu atyu na ku king kabaung. Balamu itang mamamate na ku, panganagalan ku ing pangisnawa ku. MRI, yapin ita ing pekamasanting diling X-ray. Parakit ding spinal ku. Aneng panagalan ku ing kanakung inawa. Karin ke penamdaman lalu ing Dios. Kayabe ke, atyu ya. Nya nanu man ing mesugat mu, menasakit mu, mengalulu keka, mebagsak ing business mu, nanu man itang keka ngening arapan a masakit, kayabe me ing Dios. Ing Apung Ginu, kalupa de reng pengari tam. Nung kapilan, neng kai manintunan da reng anak. Nukarin ka, inyang daragul kung magbayung tau ku. Nukarin ka, buri da reng anak, akakit da la reng pengari, akakit na la reng kekatang matua. Nukarin ka, ala na ka man e. Inya panintunan da ka, mengapakanyan ku uli mu. Neng kai agyang kareng miasawa. Ating miasawa, kaybat dang mikasal, after 1 week, mig-abroad ne ing lalaki. Nya atyu ne king abroad, e pa usu ing Facebook, internet, atyu ing abroad. Menintun yang aliwa. Bakit? Ay, bie mu wari ing pamangailangan ku, ngana ning tatang. Pigmaragul la ne pa ing misis. Oneng deng misis neng kaya, ating e mu apagmaragulan mu naman. Ya man menintun yang kaya. Ngana ning mister, o, dugu pigpalit mu ku keng bungal, mabuluk a yasbuk. A kumpare ku, ngana ning mister. O, makananu? Ya ing pane, makatanud kaku. Yan pane, akakit ku, ika no karin ka. Likuan mu ku ba? Singgana ne pa ing mister na. Kabang ya, migabrod yang magsakripisyu. King ya, ing parating atyu kayabe ku, ngana. Inya, ya, ing pikyabayan ku bandang tauli. Potang daragul ta na, deng kekatamung pengari, nung nu panintunan ta la, bandang tauli, potang matua ta na, ila naman ing lakuan tamu. Uling mag-obra na ka, makiasawa na ka, mag-abroad na ka, magsarili na ka. Ila naman dugu ing manintun kekatamu. Nukarin ya rugu ing anak ku? E pa kaya datang, e na ku kaya bisitan, e na ku kaya puntalan, ila man, panintunan da itang kekatang oras, time. Atin pung ima, pepayaus ne ing kayang anak. Dati yang kapitan ini keng kasumangid barangay. Makayabroad ke ngan pu, ngana ning ex-kapitan, ikeng mikakapatad. Ima ku, atyu ya keni Pilipinas. Aku mu pu ing pepayaus nang pepaulian. Bakit? Kasi pota pung kayabe na kung ima ku, kampante ya, masuelu ya. Bakit? Kasi tikdo yang bagya i ima na, balu na na, nang gawa na. Ma, nang panamdaman mu, masaya ne, apisa ne, agura ne, agyang patingapun ita, mamapis ya. E ku sasawa, balu nang ima ku ita. Ing potang bubuklat ya pa ing asbuk na, balu ku na nung maranup ne. Mipalawe yang bagya, balu na nung papadala ya king ospital. Potang atin yang igalo keng gamat na, balu na nung masakit kaya, nanung panamdaman nang ima na. Inya, agyang atyu ya karin, atyu ku mu pu karin, ngana, asne kakusuelu ima ku. Uling ating kayabe neng kayabe me, atin yang oras, time ya kabud ing kaya. Balamu dutung ya, ala silbi. Kayabe me, papagobran me, mangalat ya pa. Nya neng kai kapang mibayatnan. Neng kai ala yang balung gawan, para asopan na ka rugu, kaya ning kekang panamdaman. Neng kai, bisa ka rugung pamasahe kaya. Pilan mung segundo, masaya na ka, neng kai, panasakitan na ka pa. Bang kanita, batingan na ka. Sasawa yang agad, kayabe me kanyan. Time ya ing kaya, time, e ya quality. Inya, neng kai, kayabe me, makabayat ya pa, imbis na makasaup ya. Ing Dios, kayabe taya. Emmanuel, atyu ku busal mu, e ra ka lakuan, atin kung oras keka. Ing Dios yang mangutang, ika, atin kang oras kanaku. Deng babai kanita dalaga king Israel, uling inula da ring propeta. Mibait ya ing Apung Ginu king metung a dalaga. Nya ring e gana-ganang dalaga makasadya la bumuktut, pota karela ya mibait ing Dios. At miswertian, pinili na ning Apung Ginu ining simpli, ining alang ipagmaragul, ya pin i Maria. So, king kekatamu pung dimdam, ing Anghel Gabriel ngana, "Hail," ngana, "Hail." E ne sinabing Maria, "Hail," ngana, "the beloved," ing kaluguran na ning Dios, full of grace. "The Lord is with you." Atyu keka ing Apung Ginu, manibat king ibat, king kayabe me, e na ka likuan, inantabayanan na ka, balu na ka. Agyang mas makwalta la ring aliwa, mas sikat la, mas mayupaya la, mas malagu la kesa keka. Ika, inantabayanan na ka ning Dios. Inya, kaniting kekatamung arapan, ngaku pin, busal na ning magpasku masaya Ing kalungkutan yang sasalubung kekatamu, kasakitan, kakaluluan, kapahamakan ning kaya, aksidente, iskandalu, tuksu, marok a espiritu, ing Apung Ginu, e na katamu lakwan, kayabe taya. Inya nganang Pope Benedict, "Hail," ngana, anyang magsalita ing anghel, bang kanita, tuglung me ing lagyu mu karin. Ika ing mangabit lagyu. Hail! Imbis na Hail Mary, sabian me ing lagyu mu, "Hail!" O, sitsit me ing lagyu mu, Rico, Joseph. Sabian me, bulung me kaya, Jeric. Hail! O. Full of grace, the Lord is with you. Misan pa, hail! Pakasikan me ing lagyu mu. Full of grace, the Lord is with you. Hail! Mas masigan. The Lord is with you. Talakad ta. Sasalpantaya ku king metung a Dios. Ibpang lubus mayupaya, mengawa king banua ampong yatu, king sablang mayayakit at e mayayakit, at king metung a Ginu, Jesucristo, Anak nang Ibpa, bayu pa king sablang panaun. Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu. Mibait e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa, at king kapamilatan na megawa ing sabla. King uli tamung tau, at pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua, at mikatawan yang tau, lalang ning Banal a Espiritu, king Birhen Maria, at milyari yang tau. Mipaku ya king krus pauli tamu naman, lalam nang upayang Poncio Pilato. Linasa ya, mete ya, at mikutkut. At sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ring kasulatan. At minukyat ya banua, makalukluk wanan ning Ibpa, pasibayu datang mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampong mengamate, at ing keyang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu at babie bie, a menibat king Ibpa ampo king Anak, a kambe ning Ibpa ampo ning Anak, miyagnan misasamban ampon mipaligayan. Menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal, katolika, at apostolika. Papasyag ku king ating metung a binyag, king pangapatawad da ring kasalanan, at panayan ku ing pangasubli rang mie ring mete, at ing bie datang alang angga. Amen. Ibuklat tala ring kekatang pusu king Ginung Jesus, ban mie ya at manatiling kayabe tamu. Nga tamung sumabi, Ginu, mamale ka kekami. Ginu, mamale ka kekami. Ginu, mamale ka king kekang iglesia, ban maging makabuklat ya keka karing kalulu, at di magdulap keka. Akit da keka ing kekang kapatawaran, bie, katutuan, ampon tula. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ginu, mamale ka karing pari at relihiyoso, ban mibie-bie la agpang king amanung misan pisyag da keka, at sumuyu lang mitmung kapakumbaban king balayan a pigkatiwala mu karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ginu, mamale ka king kekaming yatu, ban ding miyayaliwang lahi at kultura, miyabe-abe lang maglulap kapanayan, at pasulung king katuliran at lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ginu, mamale ka karing pamilya mi, pisanmetungan mu la king katapatan at kamulub, antabayanan mu ring pengaring paragul karing anak da. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ginu, mamale ka karing komunidad mi. Anungnu mi ya matulang tanggapan ing balang mangailangan, mimuntulang susiwan ing metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Nanu ing buri mung aduan king Dios? Sabian mu kaya, kulitan me. Tandanan mu, e na kalikuan. Nanu man ing kekatamung karanasan a masakit ngeni, lalu kayabe taya. Ginu, atyu ka pala siping mi. Ikaming maglakuan keka. Kalupa nang Maria, parati ra ka sanang tanggapan, kilalanan, at antimurin lalung maging malugud keka. King lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at mabilug nang banal a kapulungan. O tapat a Dios, atin keng kamalayan king dimut ming kagiwan at king kakulangan da reting regalung darala mi arapan mu. Ing mismung kalukan mi, agyagan na ka sanang katmuan mu ring tigang ming pusu, king kabiasnan na ning banal mung Espiritu, at king pangayatyu na ning masapsap ming pamanenaya, king lagyu na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya itang aldo, potang i Cristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning keyang ligaya. Kanita, maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Matula tayang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas, sa wakas ng panahon. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Emiliano ing kekaming kura paroko, ding sablang pari, ding kekaming magpari, Clark, John, LJ, at ding kayabe ra. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu." E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pakit tamu king mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubus ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Atin pung second collection ngeni para king church restoration. Dakal pung salamat karing pagkalub yung saup. Announcement pu, ita pung misa tamung para kapitangan bengi ning Paskung pangabait ning Ginu, a dating alas 10 ning bengi, milipat ya pung alas 4:30 ning ganing aldo ning December 25. Pauli na pu ning pepalwal nang kautusan ning kekatang provincial government na mika-curfew magumpisang alas 11 ning bengi anggang alas 3 ning ganing aldo. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting sakramento tatanggapan mi ya ing pangaku na ning kaligtasan. Kabang lalapit ing Paskung pangabait, pasulungan mu ke sana king kasalpantayanan at lugud, ban apagmasusyan mi ing panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus a Ginu mi mangga man king alang angga. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne. Ume na kayu king lugud na ning Ginu, parating kayabe taya balang pinandit ning bie tamu. Salamat king Dios.